Niyabulela kunisinyanya, niyabulela kunisinyanya, niyabulela kubetho lami, niyabulela. This is Emakhaya Podcast. Ngolomkhaya le Emakhaya podcast lo uAlex Nguta the big cat ibhubezi alihlelanga ndedwa njengobona nawe lihleli nabamnomzana abantu abakhulu abadlali bendolotyi sisecumakala eyaMahlathi kumasipala wamahlathi sise-Eastern Cape eSouth Africa kumhlaba wamaXhosa. Ndicela ootata abandihleli nabo bazazise bakhululeke kusekhaya apha njengoba besesitshilo sathi sisemakhaya. Molo tata. Molo mfowethu. Kunjani? Kusemana akho nto right nani? Hayi ndiphilile nam tata, akho nto zimbi mani, akho solo. Nawe bhuti ngapha molo? Hayi ndiyaphila namakho. Mntakwethu. Right now. Hayi ndirayithi apha akho solo. Phila ihlo? Siphilele bhuti. Ewe. Selive naphi impilo. Hayi ndiyabulela mntakwethu, akho njengoba besenditshilo ke ndathi aba ndihamba nabo ngabadlali bendolotyi. Phambi kwam siphethe ikhaphu enkulu ebonakala uba ingathi ingasisitha isigqume yendolotyi ke le khaphu. Iwiniwe le khaphu. Ndicela uzazise igama ke tata nokuba ungubani wena, notata ngokunjalo emveni kwakhe, notata ngokunjalo emveni kwakhe, ubhuti ngokunjalo. Then ke ngoku siqhubeke nencoko yethu. Mandibulise ke nam ke kuba Bukeli lo uthethayo uMandlenkosi igama lakhe lenkobe wakwagayoyo ifani ngumgcina ke lo uxhamela unokundiqanqasha ugama ikhuluma namba endlela uMandlenkosi athi isitulo sethafa bathi ke umamba nesali asho alifumana efengweni ubusolo bentshontsho ilongo elingacholwa sithi kaka. Awucamaka. Mna ke ndingumdlali ke wendolotyi apha eCumakala, ndazifundela apha eCumakala. Enkosi tata. Masiyipasele kulaa bhuti lebhola ayidlale. Uthetha noMandla kwandini. Ewe mani. Walapha eCumakala. Ndingomnye wabadlali bedraft. Kodwa ke ndingugxarha ngokwesiduko. Uvamba noSiyoyo. Asiyoyo madoda. Camaka. Siyabulela nawe uhamba notata uGayoyo nidlala ezi draft. Masiyipase le bhola sinike utata ngaphaya. Nabulela enkosi. Ngu-Ayanda igama. Ifani ngunkonxa. Isiduko nguBathane lo nguMatshaya. Xesibe ngukhande nyawana. Kuthiwa ngumashina ayibheke ke. Umdlali wedraft ke lo. Ndizalelwa apha eCumakala. Ndakhulela apha eCumakala. Idraft ndiyazela apha eCumakala. Hey, hayi enkosi. I think uba ningasikhumbuza nje umntu ngamnye uba udibene phi nedraft. Umzekelo ndikhe ndazidlala ndisemncinci, umalume wam ethanda uba athathe iinkomo eziyi-4 andiphe ashiyeke ne-8 yho angandibethi. Awubethi crownless bathi unike inkomo. Makasipho. Loo nto leyo kubadlali. Hayi injalo, umzekelo mna ndiziqale eyam imbali nedraft inalo usisi phakathi. Inalo usisi. Ayingomdlalo endandiwuthanda wena lo. Koko ndikhule ndihlala nomalume wam uDibanisile wakwagayoyo. UMbathane lowo nguye wandifundisa le game yedraft. Wayenelaa nto kwakuthiwa sisifo esinosasilonda sikhulu, ikhensa, siseseqeki ngoku phaa ngo-1981. Ewe. Kwacaba ke ngoku esi sifo siyamdlakaza. Wayesithi xa va buhlungu isibe indim naye sobabini, abanye bahambi, Abanye abekho. wavela uthi mtshana makhe ndikunike ilifa. Iyandigqiba le nto, makhe sidlala apha noko xa ndidlala nawe le nto indichithisa isithukuthezi ndingayiva le nto. Uqalela ngoko ke yaba ngumhlobo wam ke le nto yedraft. Ngoko xa ndidlala ke ndiye ndikhumbule yena le nto ayithethayo kobhuti kwelaa cala ithi wayedla konika iinkomo zibe nintsi nam ndifixaniseleke. Kodwa ke ngoku bebenobuya, hayi xa enobuya ngoku Ima ithetha ukuthi ke loo nto leyo xa uyichaza yayindlela wayehlupheza ngayo kwakupha inkomo. It's not that mhlawumbi ezi nkomo uziphiwa kuba uzawuwina. hayi kaloku uyabona lena igame imandi into yoba siyincokolo hlobo. Abantu abayazi le game bayo yintoni le. Khawusicacisele yintoni le? Le game igame endala le suka eNgilane. Okay.
yayigame yayidlalwa ngookumkani nookumkanikazi le. Ineencwadi ezisukela ngapha koo-1600, 1700, 1800. Ine-library. Hayi bo. Because yi-science le. Beniyeri Lena yi-problem solving lena. Iimuvi esizidlalayo zinamagama. Khawubize Zinamagama. movie nje. Umzekelo, uba ndisuka apha ndathi 11 to 15, xa uziqhuba ezikomo zontathu, lona aphendule olu hlobo, aphinde aphendule olu hlobo. Sithi le movie ngu-Old 14. Igama Uyathanda kuthiwa ngu-Old Faithful. Ine-history yayo waye kuthiwa ngu-Old Faithful okanye ngu-Old 14. Uba ndiqhube lena inkomo, ndaphinda ndaqhuba le, ndaphinda ndaqhuba le. Ngoku ndimkile, lena imuvi ndizabe ndiyadlala ngu-Edinburgh. Othina njengoba Isuka eScotland. Metro njengoba thina ezi movie siqhuba nje for into obuzofika apha nina Zinamagama azo. yemadoda. And le game lena yi-game ye-tricks and traps. Ndifuna undive. Tricks and traps. Yi-game ye-tricks and traps. Double T. Ukuba umzekelo ufuna ukuzixina ezaa nkomo, funeka ube nehlobo elizawubangela into kokuba lo mntu umfake ekoneni. Kodwa naxa usekoneni nawe funeka uzama ube nendlela yokuphuma. Yile nto ize engqondweni ke ngoku kuyacingwa ke ngoku. Ewe, iyafundwa. Bakhona abantu abanjengoluba balokhondlo. Baninzi ngabasebhayi. Badlala professionally ii-drafts. Wow. Baphila yiyo. Bafunde ezincwadi ke ngoku. Ndinombuzo endifuna uthi gcwa. Ndiyakuva uthi wena le nto isuka kudala kwelaa xesha lantika lo Queen Elizabeth, I-Game of Kings. Game of Kings, Yeah. ntoni. Ifike njani eAfrika? Apha eAfrika kaloku uyayiqonda mos into ngoba inintsi i-cultural exchange phakathi kwethu neNgilane. So into ezisuke ngapha ziyakwazi ukuba ngapha. Ujonga namagama edolophu zethu. Iyacaca into kokuba kaloku bebekhe bakhona abantu bangaphesheya abafike babhala apha. Umzekelo lena yethu indawo, masenze umzekelo. Nithi nina kuseStaterem. Akukho seStaterem, kuseStutterheim. Because ligama lesiJamani. Ubonisa uba ke ikhona imbali yamaJamani. That's why sinoBerlin. Kukho East London, iLondon iphi? Iphesheya ise-England. Yiyo loo nto ndithi ke ngoku ngolo nxibelelwano ke ngoku bayibeza nayo apha. Le game yayidlalwa ngaselwandle. Sayithatha ke nathi sayenza into yethu ke ngoku. Isisharpnisha yabe ikhatshwa yitshesi. Kodwa abantu abaninzi abamnyama baye bathanda lena ke ngoku igame. Le game kuthiwa ke ntoni yi-drafts. Kwezinye iindawo ke uzawuva kuthiwa yi-checkers. Xa kuthethwa nge-checkers okanye i-drafts, funeka uyazi uba yinto enye. Batsho kwavela uplastic apha phambi kwam. Masiye uJimmy yena udibene phi ne-drafts? Udibene phi tathi? Mna i-draft Sikwazi ngocheba intloko ke thina. ndidibene nazo i-draft ngo-2013 kodwa ke ndizifundela apha kuloo tata usecaleni kwam. Uyena mntu ondifundisileyo i-draft. Uze kube kanti noko ndinawo umqondwano okhoyo. Unazi igame ukumbethe kuzo? Uyayazi. Ya itsho loo nto uba utitsha uyabethwa ngumfundi. Xa ufundiswe ngumntu ufundisela into yobana baqine. So ke ngoku ndiqiniswe ngoku uze ndikwazi ubetha kwalapha. Ifana napha kuJekitheni. Uqaphele pha kuJekitheni mos. Utitsha ukuzamyeka uJekitheni ayolwa. Nekaqala khaba utitsha. Yeah. Bendizawutsho sithi kutheni ngathi sanguyibukele nje. NdikaKate. Kuba kaloku utitsha uzawumoshwa utitsha uyaqala ifika ilayithi. Ithini la layithi ke ngoku ithethela utitsha. Izothi ke ngoku ifane ke sizawuthi ke thina ke iyarevenge. Kanti befana sithi iya-avenge. Sasingabalulekanga ngeso sigesi ukuthi nathi yokwenza i-revenge. So naye ke ngoku nam ndimlolela loo nto. Undisokolisa nyhani kaba ndakufuneka ndicinge kaninzi xa ndidlala naye. Uyawazi amaqhinga. Mntakwethu masipasele kuwe futhi. Wena ke ngoku udibene nayo njani? Sidibene nayo esikolweni thina. Okay mntakwethu. Apha eKhubusi. Esi sithi kuthiwa hayi ke ngoku ingqondo ishushu phaa esikolweni kuthiwa hayi man. Nanke nihambe nantsi. Masiba sixakwe ngo-X phaa usolve ngo-X. Azithathe unantsika utitshala wantoni bathi nazinto kanabe nokukhulisha nje. Lo anto ndithetha ngaye nguphuthuyani. Yes. Hayi. Ke kanabe nokukhulisha ingqondo besafunda ufo ke ngoku. Apha eKhubusi nasingayazi uba mhlawumbi utholo for ntoni umfundisi. This is Emakaya Podcast. Kukhona phambi kwethu nekhaphu yonke into kumbethe kunjeya.
Njengoba ke ngoku sihleli apha siza kuncokolela uba zize kanjani ezi zinto. Uzawuthatha sibeke ke utata uGayoyo uba le khaphu le nifike kanjani kubo idibana njani nezidraft. Over to you utata uGayoyo. Enkosi, hey, ngummangaliso lo lapha. Into eyenzekileyo apha, sinomeya omamelayo. Yes. Ukhansila, unongqayi, uyamamela. Apha bendine-idea ye-tournament ye-June 16. Yes. Ndacela ke kuba makasincedise sibe ne-catering because besizaba namandwendwe. Yes. Asuka ko-King, eMonti, njalo njalo. Waza ke ngokumeya, wavuma. Kodwa mva wavele wabuye wathi emandla ingathi laa nto mana ayizolunga olo hlobo. Mna ndicinga enye into kula bantu kuyithetha. Yes. No, mandingasponsorishi i-tournament ye-June 16. Masiyithathe le draft, siyidibanise, ibe yinxalenye yemibhiyozo ye-Mayors Cup. Yes. Ndothuka kakhulu, ndayibamba ke ngezandla ezishushu because ke ekugqibeleni uyacaba une-strategy. Yes. Savumelana ke. Sasicimba ke siyixhumakana sedwa. Ngoku xa kuxoxwa phaa kwacaba hayi, ii-clusters zasemahlathi njengoba ziyi-4 nje. Uthe kanti napha idraft ziyadlala. Yes. Ngoku kwacaba ke ukuba iseyikhula le nto ingabi into yethu apha ecumakala qha, iseyiba into yasemahlathi, ibe yipati kantoni ke ye-Mayors Cup. Nangokuba unobona ke phaa uba ibhaliwe Mayors Cup. Sisitatara cluster ke ngoku. Ndicela sibe buyithatha ke ngoku siyiveze masiyibeke apha. Siyibeke apha. Ivele nelaa cala livele amahlathi ntontoni. Bonakala uba imizamo ikhona. So, phaa ii-clusters ke ngoku beziyi-4. Kwezi clusters ziyi-4, i-Stutterham, i-Cathcart cluster, i-Qoboqobo cluster, Keskamow cluster, plus ne-Kaiserleni cluster. Yes. Phaya bekuhambe ii-players eziyi-6. Zizawudlala ke as team, is a top team. Ifumane ke ngoku le trophy. Then ikhona ke ne-prize, the second prize, bekhona ne-third prize. Yes. So ke ngoku siye ke ngoku thina hayi bekukuhle phaya. Silwe kwanuka impuphu. Silwe kwaqhawuka amanqindi. Kaba babona babantu hayi mos lo mdlalo ayisembo mdlalo. Ninayo iqhawukile nishiye phaa. Nangoku umzimba ingathi bekusilwa thina balokhu lidabi lengqondo eli. Kodwa ke uthe xa kuhlanganiswa iziphumo kwafumaniseka into kokuba hayi itimu yethu engunumber 2 sishiye ngeepoints ezingapha ko-20. Hawu. Engunumber 2. Because hayi besiqenqa amaqanda ke phaa ngu-6-0. Okay. Nil besiqenqa amaqanda. So safirst uba hayi amadoda kakuba nawo axolile asiqonda uba bethwe kakuhle. Yiyo ke ngoku loo nto sisafumana ke number 1. Alright. So besenza loo nto so umntu ebedlala iseti ke ngokumzekelo mna besitosile ke ngoku phaa imandi laa nto besitosile asithanga i-Stutterham mayirate ii-players zayo ithi 1 2 3 4 5 6 sithe phaa masitose so that lo xa sengu-1 uzodlala as number 1 wale cluster yethu. Okay. Adibane no-1 bezinye ii-clusters. Wow. Yes. So ke mna ke kanene ubutose number 1. Utose number 1. Hey, watsho waphuma one. So mna ke benditose number 5. Hayi andifuna uphosisa ndibaqhekezile number 5. Bazo zonke eza cluster. Akho number 5 yona tu. Hayi bonke. Wonke number 5 uyatyizisa. Yiyo loo nto ke kuseke ngoxa kubalwa safumana. Weleta viku tose number 1. Hayi khange ndiphumelele. Okay. Yena sithemba ke kenza Kuba ngale ibhizinesi. Ibhizinesi ibishushu izona. Funeka simcingele utyala. Mina bendisayolwa nina. Kaloku xa kukho le nto kaloku ithi mkhuluwa xa uhambe wayolwa xa ubuya funeka ubuye ukho abantu endlini. Ngabe sisixhosa eso sidala uba ubuthunyiwe ungumthunywa funeka ubuye uzonika ingxelo. Nantsi ingxelo. Nantsi ingxelo. Ningalibali sidlalile kwaliwe. Sasurprise nathi khange silindele ke plus sibe sasurprise. Kwathiwa kukho ne-best player of the tournament. Yho. I-best player of the tournament ke ndibuye nayo nantsi. Hayi intona ngokule. Kwa-MTN straight le. Bebepha abantu bakwa-MTN. Ibhaliwe MTN. Jonga ayibobuxoki. Ungumdlali we-draft. Le phone iwetha 4 point something. Inantoni phakathi Le buthi? phone Ne-off ufumana
inayo nedatha 5 GB wedatha yaphuma ne-sim card. iphuma ne-sim card ne-airtime irikiwe. and i-recard. Ndizama ukuthi ke mntakwethu lilonke inkuthazo le yokuthi abantwana bayazi ukuthi ngokudlala idraft ungazuza okukhulu and awuchithe isithukuthezi. awuchithe isithukuthezi. Yonke into oyenzayo ngoku, noba lisoka, noba i-boxing, noba intoni, ayisikho into echitha isithukuthezi ngoku Menier. And xa kukho abantu abafana nani ke ngoku abanamava Menier okwazi ubonisa umuntu makenze njani. Into ebalulekileyo apha inye ndifuna mna ucela nje ulutsha, abantwana bethu inintsi into ebayendayo, ngakumbi isiselo esimfaxangiweyo esisiphazamisana nengqondo, iphinde ibe ziziyobisi. Ukuba uhleli kwezi draft awunalo ixesha lokucinga enye into. Naxa umntu ekubethile apha uyafika endlini uthathe laa bhodi kuhlala apha engqondweni yakho uba undibethe njani, uzoza namacebo. Remember we said it's a game of tricks and traps. Abantu abaninzi bacimba idraft into yabantu abanesithukuthezi kumdlalo wabantu abangafundanga. Kasinabisele nje apho mina. I-misconception leyo enkulu. Uba unojonga ngoku abantu abaninzi njengoba ndithetha nawe nje ngokuyadlala eAmerica, akudlalwa nje, bazawubuya nee-dollars. Oozombini i-champion yaseMonti ivela kooma-German, ivela kooma-America. Ootata uKhondlo i-champion yaseSouth Africa beyi-world champion. Ubuya nee-euros. BaseAmerica ngoku bazawubuya nantoni? Nee-dollars. Mfowethu ubuya nefowuni. Yena ubuya nefowuni. Into ebalulekileyo ke ngoku ndifuna wonke umntu mayiqalwe le nto apha ezikolweni. Ibe yigame ebangela into abantwana xa ingqondo zishushu bakhe bafumane into, because this is recreation. Kamnandi ngoku it's been recognized as a sport by uSaskok. uSaskok no-Olympics is recognizing i-drafts ngoku as a sport. Lilonke izawuba khona ne-funding for i-draft. seyikhona umbutho we-drafts apha e-Eastern Cape. And nee-sponsors funeka zibe ready to sponsor abantwana, ukhupha abantwana kwi-drugs kukubanika into okwenza. Because umzekelo kaloku xa uphuma esikolweni uyazi uba une-team yakho yokudlala i-draft, funeka uye kwi-practice uyothini, uyasuka ke ngoku kwelaa butho le-drugs. Into emandi inye into ayikho expensive. Umzekelo ayikho enye into inidayo edraftini, yile bhodi, and le bhodi ungazizobela le. Ngazenzela ngeplanka. Ezi ii-pieces, le piece nje yi-R40. Kodwa uyakwazi uzenzela ngeziciko, uyakwazi ngeziciko, okanye uthathe ibhwe usike wenza into eziraundi ezingofokona. Siyabulela kakhulu. Ndicinga uba ngoku sesigabadele kakhulu, safikelela kuzo zonke iinkalo ebesifuna ufikelela kuzo, ukuveza ukuthi lo ngumdlalo ochubekileyo, futhi umdlalo ozalanayo no-chess abaya, ungumdlalo ozalanayo no-pool table abaya, because ungumdlalo wengqondo. Njengoba setshilo ulandika utishara uGayoyo, siyanqwenela ukuthi nasezikolweni kootishara abalivayo elikhwelo bavula iminyango. This is Emakaya Podcast. Sonda